Guagliù, quanti culi sono rimasta? Uno, due, tre. Tre, chef, tre. Solo Solo tre. tre. Guarda almeno la miseria, ma non eri incaricato tu a fare la lista della Sì, spesa. sì, chef, sono andato con i ticket, ho guidato il carrello. Fammi vedere l'ultima che hai fatta, fammi vedere il coniglio, va. Sì. Cazzo la fa. Fammi vedere meglio, ah, fammi vedere vicino. Che stagliamo con lui, sta schifezza. Penso di Lettela sì. proprio! Sì, cioè, va bene. Ma chef. proprio schifo, anzi toglietto proprio! Mamma mia! Voglio venire qua tu! Sì. Vieni qua, tu pure! Sì. Chiavocone, vieni pure qua! Sì, chef. Sta massa raccomandata! Dalla mia! È non stato la mia! Vieni qua, vieni dove circolo di sfigata! Sì, chef. Fammi parlare un poco! Tu, e ti telefono a casa, ma chi ti ha raccomandato Steven Spielberg? E levate la su Giampiero Galeazzo, cazzo! Tu, tu, e pure tu, Iatavin! Ma dovete lavorare, faticate! Sì, Sì, chef. Pidocchio, a rusto, questa! È pronto, sta arrivando. Eh, Eccolo vabbè, qua, sta. lo metto qua. Vabbè, se c'è ancora, non c'è ancora. Tutto. Ma proprio schifo! Ma l'ho fatto come mi diceva mia mamma. Ma come La ricetta cazzo della cucini? nonna. Mannaggia bucchina la mamma tua! E vieni qua e metti un po' che E burro la e cinese. poi gira! Mamma mia! Gira, gira, gira! Sì, ok. Ma lo devo rifare, mo? No, no, Pupazzo che tu ti la faccia e cazzo ti prego non lo fare! Anzi fai una cosa! Prendi quella pentolina e prendi e portamela! E tu nero, uè, Sì, nero, certo. fai il pesto! Eccola qua. Eccola qua, la sto portando. Sì, sì. Mamma mia, ehi, ehi, vieni qua, eh. Sì, chef. Fallo che tu cosa- per piacere, che questo fa proprio schifo. Mi raccomando, fallo buono. Sì, sì, E mettici bene lo zucchero. lo farò. Eh. Non so chi l'ha fatta sta chiave che crema, ma chi l'ha fatta ha fatta proprio una merda. proprio. Non mi deludere, tipi, mi fido di te. Non si preoccupi. Oh! La fornuta nostra cazzo di crema! È fornuta no! Sì, chef, sto venendo. La crema rusto! Ci vogliono 20 minuti. 20 minuti! Circa. Oh mio Dio, vabbè, piglia l'agnello, è meglio. Va bene, porto l'agnello. Poco culo! Ma come si fa? 20 minuti! Ma mai visto queste cose? Impossibile! Ma com'è possibile come cucinate? Fate proprio schifo! Scendete! Sì, chef, Scendete! L'agnello è pronto o no? Eccolo qua. Ah, vabbè. Perdoni per primo. Oh cazzo! Roberto, un attimo a qua, vada qua, va! Vada che non mi è finita! Vada qua! Ormai sta da solo io non c'è niente da fare. Ok, chef. Tu sei troppo recidivo, troppo stronzo, come a te se che facessi? Cosa? Vieni a qua, mo te dico, vieni a qua! Sì, chef. Voglio tu! Sì, chef. A fuoco. Oron, sei sempre per via tua, portami la pasta. Sembra colpa a me. Portami qualcosa, cazzarola, mi fai fare sempre le figure di merda. Vedi un poco. Nego, tieni. Ma che da pico, Ronzo, non ci No, no, capito! quanto mai? È pronta Tu la hai pensato pasta? a cucinare! È pronta la pasta e fammi vedere, ah! Cavolo, è un risotto! Sì. Fammi vedere, cavolo! Ma che stai poco questa? Ma che No, no, perché questo è solo per una Eh, parte, ho gli altri capito. stanno là, l'ho messi tutti ci sta qua. ordinati. Sì, sì, tutti E che è ordinati. tutti questi pintucci? Ma no, ma che allora, ma la festa Tutti li metto direttamente nei piatti. Poi sto facendo gli spaghetti dentro la Non ci mai pentola. visto, né sentito queste cose. Ma poi rimane tu a lavare, eh? Stai fino alle 3, 4 la mattina a lavare i piatti e Eh no, bene. mia mamma mi aspetta. Già sono come stanotte, ah. Fammi le spaghetti. La pasta le spaghetti. Non sono ancora... Ah, no, beh, mamma mia, va, tu sei fare un po'. Io sapevo, eh. Non l'ho fatto apposta. Non lo faccio più. Ma vaffanculo. Lo vecchio dice. Tu le fa proprio. Sì, ci riprovo, non è colpa mia. Ma perché cosa io ci devo fare tante riprovi? cose. Ma chi lo c'è? Se muovo culo! E taglio Sì, tutto chef. il pisetto che paro culo mio! Va bene, chef. Che fai con questi spaghetti? Dammi! No, devo Aspetta, proseguire. mo guardare te mette. Dammi un mezzo. È peccato, poi... Qua chef. meritano di stare, dammi un mezzo. Sì, va bene. E pure tu, se non ti siente di cucinare, vattene, le porte stanno sempre aperte, capito o no? Per me non sei nulla, nulla proprio. Aspetta. Non sei buono! Va bene, chef, ho capito. Tu per me dai. già sei licenziato, rimani, non ti presentare proprio. No. Ma che sto risotto? Fammi assaggiare. Ah, Che schifo! Carino. Mamma mia che roba, Roberto! Però poi, in una cosa ci scattavo per la faccia delle mannate all'occhio, sto risotto fa proprio schifo, ma come cazzo cucina? Fa la peggio da nonna mia, fai proprio schifo! È meglio che te ne vai, se no ti Chef. faccio una capa e schiaffo, Sì, ti chef. faccio. Attento, attento, stronzo. Attento, ritorna dalla Me ne vado. mammina, coglione. La giacchetta! La giacchetta! Eh, La pigliate. giacchetta, ti porto la cosa, stronzo e merda. Ti fanculo. Ti pare più! Culo, sto chef è merda.